essai de mon vélo électrique. Mettre la batterie. J'ai une idée si la GoPro va filmer comme il faut. Yep. C'est que là, on voit pas le compteur. Je ne pas tout. J'étais à 11 km/h en 4e vitesse. On va mettre à 4. Là, je roule 20 km/h. J'ai mis à 4. Je peux aller jusqu'à 9. Je même pas, je pédale pas partout. J'ai la batterie qui fait la job. Je la gauche. Dans la gravelle, je sens pas ça partout. C'est comme si je chauffais une moto électrique. Même pas perdu une coche depuis un matin que je roule un petit peu. Là. On va aller faire des gros tests. Là, c'est les breaks. Hello. J'étais à 27 km/h, je suis en 7e vitesse. La batterie, ça bouge pas mal. Ça, c'est un fatbike. À cette vitesse-là, ça shake un peu. Le petit pédale, il donne l'assistance. Je pédale à peine, puis je sens l'assistance. J'arrête de pédaler, il me donne plus d'assistance. J'ai de l'assistance, je force même pas. On va essayer avec le gaz pour monter à la côte. Je me mets en 7 pour monter à la côte. Sans problème, je monte la côte dans la gravelle. Je pédale pas, là. C'est le vélo vraiment qui me monte. Pour montrer son efficacité, parce que normalement, on prolonge, on pédale un peu. Il me donne l'assistance, là. Le moteur, je pédale. Je force pas en tout. Hey, c'est bien trop trippant. C'est des petits ratés, mais ça doit parce que j'ai slack de pédaler. Donc, tout le monde une course, pas du gaz, à la limite. Hein, je suis sur le gaz. C'est ça, faut y aller toucher. Je pédale l'assistance. Ça me donne, c'est l'enfer. Un petit coup de pédale, un petit coup de pédale. Tu peux moins de toucher au gaz, ça donne juste un petit coup de pédale de même. C'est lui qui décide. Ouais, il roule à 21. C'est sûr, c'est sur le planche, c'est mieux de le mettre comme à 3.
pas dépasser une certaine vitesse, là, parce que c'est un fatbike, les roues, c'est assez foqué, là. Là, je le sais, je pédale. J'ai moins de résistance, mais je force pas tout. Je donne du gaz, là. C'est lui qui avance. On va le mettre à 0. Parce que tu descends une côte, j'ai mis de l'eau à 0 pour l'instant. J'ai pas encore reçu mes freins hydrauliques. Parce que j'y en demande, là, il me donne rien. Je mets un. OK. Là, il me donne une assistance bien tranquillement. Je fais 13 km/h. Je pédale pas partout. C'est vraiment plaisant. C'est sûr qu'on ne doit pas voir le compteur. Ici, tu le gâtes. Ce qui est plaisant, si tu pédales pas, tu n'as pas d'assistance, tu peux contrôler juste avec les breaks pour l'instant. Le cas, ça pédale vite. Ah, ça, j'ai modifié. Ah ouais? J'ai installé un moteur avec une batterie. J'ai monté à coup. Vous voyez ça, tu pas tout? Ben oui, hein? Parce que là, on veut acheter un chariot pour traîner les chiens. Ah ouais, Et ok. là, sans assistance, ça serait un peu dur, là. Ouais, c'est ça. Ah non, Eh bien. ça marche bien. Salut. Salut. On met de la vitesse. C'est à 9. C'est qu'à 9. Ça roule trop vite. Là, je suis à 32 km/h. Ça en a 4. Je pédale, ils vont me donner du gaz. Ouais. Je sais pas les doigts. Là, je l'ai mis à 4, ça met 20 km/h. Tu le mets à 1, ben là, ça 10, et ainsi de suite. C'est là la guire que tu mets en arrière aussi. Je fais le narrateur, mais c'est fun.
plaisant. Yep. Regarde. La batterie. Bon, là,